Hay una carrera que es de mano y yo lo he hecho seguro que te compañías. Buenas noches, las molestias. Pido ayuda, no limosna, no me gusta pedir ni mendigar. 2 mecheros, 1 euro. 2 paquetes de cleaners, 1 euro. Un mechero, un paquete de cleaners, 50 céntimos. Tengo una niña de 11 años, 51, y me tiro más de 14 horas en el metro para 25 limpios sin llegar. 10 céntimos de mechero, un cleaner, y así, suma y sigue. Los carros, mudanzas o So